Help! Help! Simon, sim iws. Sneb yn mynd i glywed i. Stela lawr, Simon, neu di. Ti'n siglo'r lift. Mae'n just fel y hen ddyddiad ydi. Sa'n cofio ni'n mynd yn stuck mewn lift. Nac i. Fi'n mynd ar dy nerfa di. Sori glywed am Jess. Ia, be fyddi di wneud? Ti'n caru? O ni. Dy Dewi Pritchard. Hanes. O, mae gen ti rhywbeth am athrawon, mae'n amlwg. Falle ddylen ni edrych ymhellach na iard yr ysgol yn y dyfodol. Ie, falle mae chdi oedd yr un dyled i mynd i ffwrdd mewn camper. Oedd bach o time-out helpu fi sylweddoli mai fam ma di'n lle i. Er gwell neu'r gwaeth, dwi'n athro i'r carn. Wyt. Mi wyt ti. Jyst fel chdi. Rhydian. Ein gradur. Ie, dy fe. Rhaid bod hwnnw wedi agor ein greithiau. Tym bach. Wedyn dyma fi landio nôl. Ie. Sori. Sori, dyle fi wedi... Dyle fi wedi ffonio, neu... Na. Na, mae'n neis gweld ti. Ond dyma limbo. Dwi'n meddwl amdano fo bob dydd, sti. A fi. Bob dydd.